Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba djamas 29 di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo santa ruman. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos por tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas 29 di aprel. E titulo ta Daniel shete. A presentá e soño di Daniel dos pa promé biaha na un rei di Babel. Kontrali na esaki, a presentá e vishon di Daniel shete na un profeta hebreo, un miembro di Dios su pueblo di pakto. A mustra Daniel e mesun tópiko ku Nabukodonosor, pero for di un perspektativa diferente. Na lugá di un estatua, el a mira un seri di nashon saliendo for di laman, e resultado di bientunan wayando laman. E nashonnan aki tabata den un estado kontinuo di lucha, kousando un kambio perpueto di poder entre nan. Versíkulonan manera Salmo seis, sinku, sinku te ku ocho, Isaías diesshete, diesdos, diestres i Jeremías 46, shete i ocho ta usa e analogia di inundashon i ola pa representá e tumulto entre nashonnan. Nos ta bira esei. Ku echonan temibel bo ta kontestá nos den hustisia, o Dios di nos salbashon, abo ku ta e konfiansa di tur finnan di tera i di e lamannan di mas leu, kende ta stablesé e serunan pa medio di su forsa, siendo fahá ku poder, kende ta kalma e ronkamentu di e lamannan, e ronkamentu di nan olanan i e tumulto di e pueblo, i esnan ku ta biba na finnan di e tera tin temor pa bo señalnan. Bo ta hasi e lugánan kaminda meinda i anochi ta nanse grita di alegria. Isaías ta bisa, Ai di e Babel, di e multitut di hende ku ta zona manera ronkamentu di laman, i e boroto di e nashonnan ku ta borotá manera boroto di awanan poderoso. E nashonnan ta borotá manera boroto di awanan. Ma e lo reprendé nan i nan lo hui bai leu, i lo wòrdu persiguí manera bagas den seru ta wòrdu persiguí dor di bientu, òf manera Stof ku ta keda drai dilanti di waruru. Jeremias ta bisa, Ken esaki ta ku ta lanta manera riu Niel, manera e riu ku ta brota awa? Egipto ta lanta manera riu Neil, manera e riunan ku ta brota awa. I el a bisa, Lo mi lanta i kubri e tera ei, seguramente lo mi destruí e stat i su habitantenan. En kambio e tera primintí a eksistí, a lo ménos pa un periodo di tempu, komo un isla di pas i seguridat meimei di un laman di reino pagano, un nashon sagrado establesé riba e fundeshi sólido di e gobièrnu di Dios kontrali na e nashonnan rebelde rondoná di dje. Nos ta bai lesa Daniel shete un te ku tres. Ta bisa, Den e promé aña di Belsasar, rei di Babilonia, Daniel a mira un soño i e vishon den su mente miéntras ku e tabata riba kama. Anto el a skirbi e soño i a duna e siguiente resumen di dje. Daniel a bisa, Anochi mi tabata wak den mi vishon, i mira, e kuater bientunan di shelu tabata turbulá e laman grandi, i e kuater bestia grandinan tabata subi sali for di laman, kada un tabata ta diferente for di otro. Tin hopi movishon den e esenanan aki. Ki lès nos por saka for di e imágennan aki, manera esun di e bestia ku a sali promé for di laman? For di kosta Daniel ta opservá e káos di e guera entre e paganonan ora ku diripiente e bestia a kuminsá subi tera riba su teritorio. Awor problema di e gentilnan a bira problema di su hendenan. Nan a skohe pa biba manera gentil, pues awor nan lo biba ku i bou di gentil. Kuminsando ku dominio di Babel, nunka mas Dios su pueblo di pakto a disfrutá outonomia kompletu òf duradero. E pèrdida di outonomia aki pa e pueblo di Dios lo kontinuá awendia te na fin di tempu, ora ku Kristu finalmente ta restorá na e lugá ku ta korespondé na dje komo nos Rei. Den Tèstamènt Nobo, e pueblo di Dios a sigui sufri bou di dominio di e Imperio Romano i despues bou di e Persekushonnan di e kachu chikí, e susesor di Roma pagano. Apesar ku histórikamente algun nashon tabata mihó ku otro i algun era tabata mas trankil ku otro, e gran mayoria di e historia di nashon, pueblo i imperionan simplemente a pasa di esun tragedia pa otro, di un opresor pa otro i hopi biaha Tur esaki ta sosodé bou di gobernantenan ku ta afirmá di tin e mihó intenshon pa nan propio pueblo. Ki kontraste ku e gobièrnu ku Dios tabata ke pa su pueblo, si solamente nan a skohé! Romano tres, dies te ku diesnuebe ta bisa, Manera ta para skirbí, No tin ningun hende hustu, ni sikiera un, no tin ni un hende ku ta komprondé, no tin ni un hende ku ta buska Dios. Tur a desviá, huntu nan a bira inútil. No tin ningun hende ku ta hasi bon, no tin ni sikiera un. Nan garganta ta un graf habrí, ku nan lenga nan ta sigui gaña. Veneno di víbora ta bou di nan lepnan, nan boka ta yen di maldishon i amargura, nan pia ta lihé pa drama sanger, destrukshon i miserikòrdia ta den nan kamindanan i e kamindanan di pas nan no konosé. No tin temor pa Dios dilanti nan wowonan. Awor, nos sa ku tur loke lei ta bisa, e ta bisa na esnan ku ta bou di lei, pa tur boka wòrdu será i henter mundu bira kulpabel dilanti di Dios. Kon Romanos tres dies te ku diesnuebe ta yuda splika gran parti di nos mundu? Kon spesialmente versíkulo diesnuebe ta mustra dikon nos tin mester di e evangelio asina desesperadamente den nos bida? Amen amen rumannan danki ku bo tune kada un ta un a bisa bo esaki ta Daniel shete djamas 29 di april mi a kaba hasi mi parti mi a kumpli mi ta verwagt ku abo tambe ta bay hasi di bo awor sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat pero si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper mi a pidi bo pa bo Chere. Y mañana mañana nos ta sigui mesun sheitu di tur dia. Cayente cayente. Y no keda mi nada mas nada menos awor despedi for di bosnan y te mañan cu Dios su poder.